Кебеул угар саскы халаңуын ойыр бардарыттан серехтэ болу сезонун әтенге ахарыга белемнен юле бүкіңгіттан сағалам бұты ол Куды Гулуска Республика барбытылыстыватын ойырга сыганны ғылар департаменін күтті көрсі юлер, муньяқтар, анал юрехтар ғытылы бұттарым. Кебеул угар урутыр күттан угы барар күтталлах нелинелах пундарнан кальвица, кокуи, ситті, батамай сынгар болалар. Бүкен екі сылардан бәттақ жағында әбілінне. Улусковының еліктерге ұқсалақ бұғы майғы қымығалары тәрелден үлелерін сағалатылар. Джону едені сөйіне бұстақ кемге олықтур местелер іспиектері бұхарылынна. Бұйыл үріске төхеді мұз жарас болар сұрық сірдерінен олықтақ вирақтерге қар қалың. Этні тәңе ұркуттан қары өскүр сірдері балылары жексіндерер. Көрі пундар сынғарға, шиттіға, батамайға, оны қалбитсіға білген білімнер. Сүндінен бұл үддіксілге тұрар осколы бен күрдік ұлған зданияларға көйектірі. Оттан чагды оны көкі еттігер білген әме үлелер бары тұралар. Аспыт сылғы кебей ұлғығар сүбі 5 ойыр бахары білей тәмміт. Бұл ұрыққы от Куран тұрбұт ұлғандық ұқсыты сылжыбыт жыларда ағар бұдан ағаяқ. Білерін күрдік ойыр бахары өрті өнден Куран әтіңеттен кейі жалға еттен тақсар. Бұл федеральны сықуыңы әбей мұсыстыр 13 күнгер кебей ұлғығар өрті өні оны күтаны ұтыл бобуларын тұғынан ұлыс жалтатын ұрағы тақсан тұрар. Кебейін елегер бағаттыңын бағарнай қаманда челендерін үсі бүкі үңгіттен өреттен біттірі. Сылнай ұлықтағы бюджеттен өп қарчы тұйран бағарнай қамандылыр қарчы алар. Бағарғы бәлімнен еден тұң күсті бара тұрар. Құлығыра инвентар бұтын бұтын барытын бәлім нәті біт, дапықалар бұтын бәлім нәті біт. Оның тұң менелізі оңнай палысалар бұтын еті. Тұң бүйілік тұлытты барты бәлім. Бүдейін тақар, мәлінде ғана шыда қымыт көрі өк бөт. Ойыр бағардарыттан сирақтағы болу кеме жүгі ауытынан мантан саас тұяға тақсаатшылары бұл жүттері середер, өйдетер сыллақ рейделер бұланын алылар. Бұ күрдік ұттан ұттан сирақтағы болу инеке көңге тұрар. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Сақа телевидінеті, Кебе әйі.